लीरबा भारत की राजनीति के कांगलोन सिंगदा लेबाक अमबु मागी लमखैन लेपगी महुत्ता मागी धर्म अमदी मानदब जाति सिंगी मरक्त लैरिबा तंगदु लैताबगी फिबमना लेपलम्मे शास्त्र सिंगन ताकले लैंगाक नत्रगा निंथौना लैंगाक नमद्रबदी पृथ्वी मागी मगुन मांगलई इशिंगना अखाबा महाबु पिरई नुंगसिचु लुमथरई मचिन मनाव मसेन अमना अमबु मितोपकुमना लौनरई ngasi manipur gi ching amadi tam gi phajaba ningthiba khuding amana amabu thajanadaba gi mairi machet tana chakthek nakli mi ayambana masi hausik matam gi lainga ki asoiba amani haina lawgani adubu mahabharat punenaba singdadi masi hana pakraba wari amani masi ahangba singhasan amagi wari ni singhasan natraga laingak ti leiba adubu Rajdharma haibadi Leingakpagi thodangdi leitraba Leingak ama leikha taduna leibak tu da awa ana nangbasi mafam matam chana achumba thodang pangthokpa ngamdabanani masi Dhritarashtra gi saktamda ikhoina uri mahak mapanthong khakki mittangba natte masa singtagi khanduna achumba bu udraba Dhritarashtrani कांगलुप की इरांग लाग खुदिंगदा लेंगाकना मिचंग मिखाई लेतना मतम चाना मयाइद लेप्तुना वायेंद्रब अमदी मिचंग चंगबगी ममी तारबती लेंगाक अदु फम पाइदुना लेबदा मतिक चाद्रबनी धृतराष्ट्र नमागी मचा सिंगना लाले अमदी पांडव सिंगबु नमथाक तौबीरे खंगना खंगना अचुंब वायल पीबंगम खिदे मणिपुर की इरांग सिदा केंद्र अमदी राज्यगी लेंगाकी ख्वाइदगी चाउना अमांगबा अमदी मियामना मखोई खुदिंगबु चप मानना ngaक सेनबिरिबा लेंगाकनी हाइना लौरंबदु मांगखिबसिनी लेंगाक अमबु मिचंग मिखाई नाई हाइना मियामना हेक लौरकपदा खुनाई अदु काइथरई लेंगाक अमगी लुचिंगबा खक नतना लो एनफोर्स तौरिबा मतम चाना अचुम अरान सिंग यंगसिनगदबा लोइसंग सिंगसु बेसमा ड्रोन गुमना लोइन फेल ओइरई द्युत सबादा इकाइब नंगलबी द्रौपदी की दमक करीसु तौबा ngamkhide लेंगाकना फेल ओइरबदा पुलिस आर्मी अमदी वायल संग पुंबा फेल ओइरई आइन ngaklibasinga SOP अमदी लीगल वैलिडिटी सिंग तबु नैनदुना लैरगा ममांगदा थोकपा हिंसा सिंगबुना येंगदुना लैबना बेसमा ड्रोनना महाभारत लान ओइहनबगुम ngasi ki manipur ki phibam su chaubor gi sabhaduka chap manarapani lengak pa haibasi miyamgi tongan apamba singbu manage tawbaduni masi khal onduna khajiktang mang thoklaga achauba amangba kayadagi kanba ngamba mathau tari Duryodhana lamma chet khara pithoklaga achauba lanjau amagi amang ata singdagi kanba ngamdaba compromise tawba haitaba लुचिंबगी सक्तम ओइरे असिगुंबा कुटनीति हैतबसी राजनीति ददी असिबगा पांखकनी वारी सानबा अमदी फमिनबा खुदिंगबु नोनजबनी चंगजबनी लौबदी लेंगाक अमदी मियामगी ओइना माइथीबनी दुर्योधनगुम यतुम मतोंद पक्पा लेबाकी चांग फावब पीरोय हाइना मुक्नदुना मणिपुरद लैरिबा तोंगान कांगलुप सिंगी मियोय सिंगना फमिनदुना यानब अम पुरकनब होनद्रबदी दुर्योधन की कुरु सागई लोइबगुम लेबाक सिसु पुंगमांग मांगदुना लेखा ताहनगनी महाभारतना लेखा ताब अमदी मदुदगी काकलंगन उपाय अहुम उल्ली मदुदी अहानबदा बिदुर नीति सिना लेंगाक अम लेखा तारक मतमदा निंगथौदा अचुंबा हाइबा ngamba बिदुरगुंबा निंगथौगी याका येंगलगा जगोई सादबा मतम खुदिंगदा yes boss haina indaba lamtakpa ama changani amadi leingakna narrative kaya semkatuna achumbabu uhandanaba hotnaba natraga laibak thiba phibam sida ngaihak ki khudong saba launaba hotnaba gi mahutta thamoi pum sengba mathau tagani ani subada Sri Krishna gi matawgum kaurop singna magi manakta lakpa ngaiba gi mahutta santi dut oina chatkibagum leingakna nakal animaki awa ana tarabsingi manakta
toina chattuna unabiba amadi makoibu yengsinbiduna Leingakki michang mikai naidaba nitising mayek sengna ohanba changani. Ahum subada lan loiraba matungda Bhishmana magi tengi phamungdagi Yudhishthirgi mafamda taki madudi ningthau amagi mapangal asi magi lanmina oigadaba natte Leingakpa amagi mapangaldi magi achumba wayalna oigadabani maramsina Manipurgi irangsi loisingi hairabadi Leingakna thaudang lauba amadi achumba wayal tauduna maral leiba singbu Leingak manungdagibu oigera natraga kanglup ama hektabu oirabasu phaduna logi makada chairak pigadabani. Mahabharat lanasi Pandov singeroiba khongsana loisilli. Tangkak sinai khoida Leingakki sakti haibasi matam khara khakkini takli. Adubu Leingakna tauramba thabak singi mahai singdi miron kayana phangduna leihogani. Manipurgi hauzik leiriba phibam sina chang yengli. Ngasigi aikoigi miron amadi Leingakna mathaudang masak khangdraba mitangba Dhritarashtragi matau tamgadra natraga miyoi khudingbu Leibakki saruk amani lauba miyamgi khonjel sing tabiba samgat sagatpa amadi midyeng sanba Yudhishthirgi khudum ingadra. Mahabharat na takli Dharma rakshati rakshitaha Dharmana Dharma ngakpa singbu kanbi. Ngasigi miyam amadi Leingakna Dharma bu ngaktuna achumba maikaida chatlabadi Leibak asi tung koina leihogani. Natrabadi khwaidagi kanba Leingak natraga sakti oidunasu fajaraba iramdam asi achauba mangpham ama oihogani.